Anocht Glas Vegas. Cahara tá fóchi sa gomortas, agus beisha den arca chéreb gan úr dernach sa malta canis. Siad sin, Shebeil Davis. Celtic Storm. Downsa. Agus Tammy Brown. Ní féidir aon watú na dhuine mar ar chlár na hiche anocht rann ar fuair buaitiúr na sraithe. Céim é san an bheart a dhuine? Céim é san an na moltairí a bheála? Tá fan céad uair a chlag eile bheith duine cinnt as an áit seo a dul go Vegas. Ach braitheann sé sin go thomláin ar conas mar a éirint leis na hamathairí agus conas mar a chuirint siad an rud atá acu i láthair. Aon botú na dhéanam aon duine nó aon grúpa nocht bheith price mór le ICAS. Déadach rud éigin mór tosú do run éigin ar an stáitse ar Glas Vegas anocht. Fáilte go dtí an bailte ceannais do Glas Vegas.